Yo danzaré en la alfombra de verdura, ten pronto el vino en el cristal sonoro. Nos beberemos el licor de oro celebrando la noche y su frescura. Yo danzaré como tierra pura, como la tierra yo seré un tesoro. Y en darme pura no hallaré desdoro, que darse es una forma de la altura. Yo danzaré para que todo olvides. Y habré de darte la embriaguez que pides hasta que Venus pase por los cielos. Mas algo acaso te será escondido, que pagana de un siglo empobrecido, no dejaré caer todos los velos. Tengo hambre de tu boca, de tu voz, de tu pelo. Y por las calles voy sin nutrirme, callado. No me sostiene el pan, el alba me desquicia. Busco el sonido líquido de tus pies en el día. Estoy hambriento de tu risa resbalada, de tus manos color de furioso granero. Tengo hambre de la pálida piedra de tus uñas. Quiero comer tu piel como una intacta almendra. Quiero comer el rayo quemado en tu hermosura la nariz soberana del arrogante rostro. Quiero comer la sombra fugaz de tus pestañas. Y hambriento vengo y voy, olfateando el crepúsculo, buscándote, buscando tu corazón caliente, como un puma en la soledad de Quitartúe. Amarte en esta guerra que nos va desgastando y enriqueciendo. Amarte sin pensar en el minuto que se escurre y que se acerca la diosa al tiempo de los besos. Amarte en esta guerra que peleamos, amor, con piernas y con brazos. Amarte con el miedo colgado a la garganta. Amarte sin saber el día del adiós o del encuentro. Amarte. Porque hoy salió el sol entre nuestros cuerpos apretados y tuvimos una sonrisa soñolienta en la mañana. Amarte en toda esta incertidumbre, sintiendo que este amor es un regalo, una tregua entre tanto dolor y tanta bala, un momento inserto en la batalla para recordar cómo necesita la piel de la caricia en este quererte amor encerrada en el triángulo de tierra. Las novelas que tratan de parejas o de hijas y madres, novelas pues de amor, las ha leído todas. No cree ni en la sombra de Dios alguno solo en las personas. Si le hablo con cinismo y suficiencia, me escucha y se entristece. Me doy cuenta de cómo la deseo todavía, aunque ella tenga lejos de la pasión mi amor. Quizá por tanta muerte, quizá por una vida plena, pero difícil, muchas veces brutal, de plenitud. No la he entendido apenas, tampoco sé muy bien. Que ha entendido de mí, pero para los dos hay un refugio y tengo un privilegio. Me ha dado su poema. Uno así yo nunca lo podría haber escrito. Es igual que reír dentro de una campana, sin el aire, ni oírte ni saber a qué hueles. Con gesto vas gastando la noche de tu cuerpo y yo te transparento. Soy tú para la vida. No se acaban tus ojos, son los otros, los ciegos. No te juntan a mí, nadie sabe que es tuya esta mortal ausencia que se duerme en mi boca, cuando clama la voz en desiertos de llanto. Brotan tiernos laureles en las frentes ajenas y el amor se consuela prodigando su alma. Todo es luz y desmayo donde nacen los hijos, y la tierra es de flor, y en la flor hay un cielo. Solamente tú y yo, una mujer al fondo de ese cristal sin brillo que es campana caliente, vamos considerando que la vida, la vida puede ser el amor, cuando el amor embriaga. Es sin duda sufrir cuando se está dichosa. Es segura la luz porque tenemos ojos. Pero reír, cantar, estremecernos libres de desear y ser mucho más que la vida. No. Ya lo sé. Todo es algo que supe y por ello, por ti, permanezco en el mundo. Si el hombre pudiera decir lo que ama, si el hombre pudiera levantar su amor por el cielo como una nube en la luz, si como muros que se derrumban para saludar la verdad erguida en medio, pudiera derrumbar su cuerpo dejando solo la verdad de su amor, la verdad de sí mismo, que no se llama gloria, fortuna o ambición, sino amor o deseo. Yo sería aquel que imaginaba, aquel que con su lengua, sus ojos y sus manos proclama ante los hombres la verdad ignorada, la verdad de su verdadero amor. Libertad no conozco, sino la libertad de estar preso en alguien cuyo nombre no puedo oír. Sin escalofrío. Alguien por quien me olvido de esta existencia mezquina, porque en el día y la noche son para mí lo que quiera, y mi cuerpo y espíritu flotan en su cuerpo y espíritu, como leños perdidos que el mar anega o levanta libremente, con la libertad del amor, la única libertad que me exalta, la única libertad porque muero. Tú justificas mi existencia. Si no te conozco, no he vivido. Si muero sin conocerte, no muero porque no he vivido. Soy hermosa y mi piel es suave, y el viento del mar me devuelve rocío de tiernas tersuras. Mi cabello perfumo y adorno de aura madreselva y mi pecho es redondo y casi virginal. Tuve un amante que ensalzó mis caderas y mi forma de amar intensa y silenciosa. Podría ser aún como un río de luz en tus brazos. No sé qué te retienes y furtivo he visto un destello de ardor en tu gesto al pasar. Can I go forward when my heart is here? No conozco la astucia. No soy como la hoja del chopo que en oruga se oculta y arracima antes de dar su tierno cuerpo al viento. Soy clara y sin pudor. Soy entera y tajante. Y no sé seducir. <laughs> si alguna vez no hubieses existido. Si el calor de tus muslos no me hubiese buscado como un látigo preciso y mis ambigüedades selectivas, los días más oscuros de mí mismo, no te hubiesen tenido como saldo de afirmación o excusa, es posible que este volver a casa en soledad y demasiado pronto me recordase ahora un poco menos al joven que apostaba por el mundo, con el mundo a su espalda. Solo el amor es duro. Metidos en la noche, regresando entre la potestad y la mentira, hablamos del poder o de los sueños al hablar del abrazo. Y no lo sé tal vez, no sé si me recuerdo prisionero de un cuerpo libre junto a él, buscando salvación o en servidumbre, miserable y maldito, pero atónito. Quizás solo se trata de que no estás aquí, de que perder es duro para todos y el amor me hace falta, como sabes. Quizás contigo estuve tan demasiado cerca de tu reino que necesito ahora desmentirte, utilizar los trucos que uno tiene para poder seguir, porque somos así seguramente, huellas equivocadas solitarias hogueras de un camino, paraísos de cuatro habitaciones que solo se comprenden después de haber firmado muchas veces precisamente ahí, donde pone el viajero. Y a mí, ya que prefiero escoger mis derrotas, quiero que me recuerdes derrotado, como quien algo espera más allá de los tiempos y los hechos. Quizás porque haga falta haberlo presagiado, porque en todo caso, nadie sabe dónde acaban los sueños. Si me quieres, quiero me entera, no por zonas de luz o sombra. Si me quieres, quiereme negra y blanca y gris y verde y rubia. Quiereme día, quiereme noche y madrugada en la ventana abierta. Si me quieres, no me recortes. Quiereme toda o no me quieras. Y ahora para terminar, quería leer un poema de Benjamín Prado. Es un poema que escribió a su madre, que falleció hace tiempo, como la mía, y que yo quería dedicárselo a todas las madres que desgraciadamente han fallecido en esta pandemia y que nos han dejado... muchas veces sin poder despedirlas. Y a todas esas madres que vivas aún, luchan todos los días por sus hijos, por su familia y por lograr que este mundo, después de este mal sueño, sea mejor para todos. A todas ellas. Me quiero dedicar este poema. Eres su viva imagen, me decían, sin sospechar entonces que esas cuatro palabras iban a ser ahora mi condena. No tengo dónde huir, dónde esconderme. Sus ojos están dentro de mis ojos, su apellido en el mío, como el nombre de un barco en el fondo del mar. Lo que ayer fue mi casa es la guarida de los tiburones. Tú estabas a mi lado y me has visto nadar en ríos de veneno. Has visto lágrimas que eran cristales rotos, una lluvia de espinas, cicatrices de agua que cruzaba la piel. Miro su alianza de oro en mi dedo y su rostro tallado sobre el mío, mientras la vida sigue el aire mueve los árboles o el sol ilumina su casa, lo mismo que si no estuviera vacía. El tiempo solo cura aquello que se puede sustituir, y yo no siento nada que no sintiese antes, cualquiera en cuyas venas ha bebido la muerte, la grieta de la angustia, la plaga de los verbos en pasado, los recuerdos que buscan su lugar en la vida. Es tan raro saber que no volveré a verla y los demás seguiremos entrando en restaurantes, cines, supermercados, estaciones de tren, que no volveré a oír su voz, pero a las nueve será otra vez la hora de cenar. Los fines de semana iré al estadio, mi coche rodará por la autopista que ella escuchaba desde su jardín. Pienso en su Dios cruel, el dueño del dolor y la mentira. El cínico dice... Yo te destruyo para que descanses en paz. Y ojalá fuese cierto lo que nunca he creído, y ella viera la soledad que deja. ¿Cómo la echo de menos? ¿Cuánto me va a faltar? Lo ¿No quedaría por volverla a tener una vez más aquí, un día más, tan solo. La mía es la tristeza del cobarde que reúne para seguir en pie el valor que no tuvo para ver la caída de aquello que más quiso. No tengo que explicártelo. Tú estabas con nosotros y conoces el dolor sin refugios, las sábanas que acechan el cuerpo del herido, conoces el enjambre feroz de las agujas, las noches que no acaban cuando sale el sol. Quien lo sabía todo de mí. Se ha llevado el secreto a la tumba. Me ha convertido en un desconocido. El hombre que perdió el rastro de su sangre. Que se ha vuelto una sombra. Que no tiene a quien preguntar por él. Ahora que mi madre ya no está. Si eso es cierto. Si hoy no va a resolver un crucigrama. Ni a mirar los concursos de la televisión como todas las tardes. Si ha caído en un sueño eterno del que nunca vamos a despertar, guardaré sus palabras, custodiaré sus huellas y jamás voy a darla por perdida. La memoria es el margen de error del olvido. Le gustaban la nieve, los gatos, la familia, el fuego, cocinar, los cumpleaños, llorar con las películas románticas, encender velas en las catedrales. Le asustaban los médicos, las llamadas nocturnas, las tormentas, el frío, los reptiles. Antes de las sirenas y las radiografías, el miedo blanco de las ambulancias, sus labios devorados lentamente por la carcoma de las oraciones. Antes de los engaños piadosos, el fuego amigo de las medicinas, el esqueleto abriéndose paso hacia la luz. ¿Cómo puedo escribir lo inexplicable? Lo que no tiene nombre. Lo que todos callamos porque la vida sigue. Y junto al cementerio hay tiendas y mercados, jóvenes que adelantan con sus motocicletas a los furgones fúnebres y avanzamos de espaldas a lo que nos espera y llamamos silencio a todo lo que nadie quiere oír. Me gustaban las fiestas, los océanos. Y creer que su Dios no le daba los golpes, sino la fuerza para soportarlos. Temía la vejez y el abandono. Pensaba que la forma más triste de marcharse es no tener a alguien que te diga Dios. La imagino en la época en que yo no existía, haciendo cosas que nunca le vi hacer. Enamorarse bailar, romper las reglas, ser feliz. Y a veces me pregunto si fue siempre la misma mujer que conocíamos. Tuvo tan claras sus obligaciones, dónde estaba su sitio, de qué infiernos no era decente escapar. Me gustaba que habláramos de su salud, del clima. De su infancia en los años de la guerra civil, te asustaban los cambios y las banderas rojas, la libertad y el paso de los días. Antes de la morfina y el delirio, de que fuera quedándose sin caminos de vuelta, sin puertas que cruzar, sin esperanza. No sé cómo explicarlo. Los recuerdos te siguen, pero cuando te vuelves, nunca están ahí. Ahora que ya se ha ido, solo será posible querernos a escondidas. Fingir ante los otros que no me habla por dentro, que todo ha terminado entre los dos. Las cosas no se pierden cuando desaparecen, sino cuando las dejas de buscar. Miro su anillo, miro sus fotos. Y soy yo. Puedo ver nuestra cara, nuestras manos. Y eso que era mi orgullo, ahora es mi condena. Ser hoy que ya no está su viva imagen, ser su eco, su huella, el fantasma de María Ángeles Prado, la mujer de mi vida. Y de Carmen García Segura, la de la mía. pero es porque sos mi amor, mi cómplice y todo y en la calle codo a codo somos mucho más que dos tus manos son mi caricia mis acordes Cotidianos. Te quiero porque tus manos trabajan por la justicia. Si te quiero es porque sos mi amor, mi cómplice y todo. Y en la calle, codo a codo. Somos mucho más que dos. Somos mucho más que dos. Tus ojos son mi conjuro contra la mala jornada. Te quiero por tu mirada que mira y siembra futuro, tu boca que es tuya y mía, tu boca no se equivoca. Te quiero porque tu boca a gritar rebeldía si te quiero es porque sos mi amor mi cómplice y todo y en la calle codo a codo somos mucho más que dos Mucho más que dos y por tu rostro sincero y tu paso vagabundo y tu llanto por el mundo porque sos pueblo te quiero porque amor no es aurora ni candida moraleja y porque somos pareja que sabe que no estás sola. Que en mi país la gente viva feliz, aunque no tenga permiso, sí, te quiero es porque sos mi amor, mi cómplice y todo. calle, codo a codo, somos mucho más que dos. Y en la calle, codo a codo, somos muchas